Ацы аз нӕ республикӕ бӕрӕг кӕны дывӕр бӕрӕгбон. 160 азы ӕххӕст кӕны Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл. Уыимӕ 40 азы размӕ та Дзӕуджыхъӕуы байгом Къостайы хӕдзар-музей. Дыууӕ бӕрӕгбоны фӕдыл ацы аз сараздзысты бирӕ кадджын мадзӕлттӕ. Цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ кусы Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музей абоны бон ӕмӕ цӕмӕй у цымыдисаг адӕмӕн, уый базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Ацы хӕдзары къӕсӕрӕй куы бахизай, уӕд адӕймагӕн ӕхцон вӕййы, раст цыма рӕстӕг фӕстӕмӕ ӕрзилы, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Хетӕгкаты Къоста цы культурон хӕзнатӕ ныууагъта, стӕй царды цы дзаумӕттӕй пайда кодта, уыдон абон цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц йӕ номыл арӕзт хӕдзар-музейы. Йӕ директор Габеты Лаура ӕвӕллайгӕйӕ амоны хӕдзары къуымты поэт цӕмӕй пайда кодта, уыцы мигӕнӕнтӕ. Ацы хӕдзары фыццӕгӕм уӕладзыджы Хетӕгкаты Къоста цард 1900 фыццӕгӕм азы. Ацы хӕдзар арӕзт ӕрцыдис 1864 азы. Уыдис Михайловты хӕдзар. Хӕдзары хицӕуттӕ афтӕ хуындысты. Ацы хӕдзары Къоста цардис 1905 азӕй дыккӕгӕм азты. Дыккаг хӕстӕй куы ссыдис Херсоны, уӕд ам цардис. Поэт бахаста стыр ӕвӕрӕн ӕрмӕст литературӕмӕ ӕмӕ публицистикӕмӕ нӕ, фӕлӕ ма нывгӕнынадмӕ. Абон нӕм Къостайы дзаумӕттӕй бирӕ нал баззад, фӕлӕ нӕм дзы цы ӕрхӕццӕ, уыдон сты поэтӕн йӕ дуджы ӕвдисӕндартӕ. Дурсӕтджытӕ, зӕгъгӕ, ныв бирӕтӕ зонынц. Къоста ныффыста бирӕ цымыдисаг нывтӕ, фӕлӕ дзы мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы мӕ ныхасы ныв. Зӕгъӕм, цӕмӕй дзы цӕуы, Фыццаджыдӕр дзы ӕвдыст ӕрцыдысты мӕгуыр хохаг адӕм нӕ, стӕй сывӕллӕттӕ дӕр. Дыккаг уӕладзыг дӕр уӕдӕ дисы ӕфтауы адӕймаджы. Агъуыстыты астӕуӕй лӕууы рагон фортепиано. Цӕлыккаты Аннӕ дзы йӕ цагъдӕй хӕдзары уазджыты зӕрдӕтӕ бирӕ хӕттыты балхӕдта. Цӕлыккаты Пятигорскы куы цардысты, уӕд сӕ хӕдзары уыдис арӕх хиирхӕфсӕн изӕртӕ. Уырыссагау зӕгъдзӕн афтӕ музыкальные вечера. Ӕмӕ дзы уыцы изӕрты Аннӕ арӕх цагъта. Музейы хӕдзармӕ арӕх уазӕгуаты ӕрбацӕуынц скъоладзаутӕ ӕмӕ сывӕллӕтты лагерьты хъомылгӕнинӕгтӕ, уыимӕ ма студенттӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг туристтӕ. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы кадмӕ цӕттӕ кӕнынц бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр ацы аз дыууиссӕдз азы ныл кӕй схӕст уыдзӕнис, фӕнды нӕ байгом кӕнын зал, ныры дуджы зал, зӕгъгӕ, уырыссагау зал современности. Уый байгом кӕндзыстӕм Хуыцауы фӕндӕй дыууадӕсӕм октябрмӕ. Хӕдзар-музейыл ацы азы хӕст кӕны 40 азы. Бындур ын сӕвӕрдтой 1979 азы. Уӕдӕй абонмӕ йӕ дуӕрттӕ алкӕддӕр сты гом йӕ уазджытӕн. Музей цымыдисаг у алкӕддӕр. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.